Karbi Anglong Day mesen pen kapachun pon thekji aphan horbong arnam kipu pon. Karbi Anglong Idol along kehaidun lunsepi Alisa Ingtipi aphan karcho pon. Niso Auto Agency Maruti Suzuki showroom kimi Jengkha along kangpu pon. Ingdeng kethom Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ningkan esek ameipi kapaman pon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 73 Karbi Anglong Day katalon pon along North East Sixth Schedule Autonomous Council Cultural Exchange along nangkachetongdun aphan Phaikuni niphai 17 arni kedeng pon arni lo. Lasi laso ingdeng 73 Karbi Anglong Day arni katalon lam kilamphong avepin pen mesen me-et pen katalon kapachun pon thekji aphan Phaikuni niphai 16 arni kurusar pen horbong arnam pu ponsi hirjume chohang pon. Jo netum Karbi kurpho, Karbak kurpho, arat do-an chiklo ketu ra dang an ani ketu na Karbi kurpho, Karbak kurpho. Tari to Karbi Anglong arni. Jo netum ta lasi katalonji, lasi bang longri kre-ni longpar kre-ni pen khei suri mei suri ta vangji. Chinang Karbi kurpho atirim sar, atiram sar, asar putung, alar putung atum aphan jo beng nangchele, armi nangchele. Ke akrong pu helo, alat pu helo. Mo, jo la rat pen, det pen, aklim bini do-i mo, angphar bini do-i, atuk bini do-i mo, atai bini do-i, sarpi bini do-i, sarpo bini do-i. Te mo, tiku longle de, temang longle de, rambeng longle, mo ramphan longle. Labangso arni pachetongdunsi KAAC atum pen patirpi ponsi Karbi Jutang Aklam along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen lang-ok kaparhi kachepate kangpu pon. Nilip constituency keparlo Koilamati havar Bophong asar arong amekar Biren Ingti lapen Rupta Teronpi atum asopi adakvam kedamtang Karbi Anglong Idol Season 4 along lun ase kejume mate lunsepi kangvai along Alisa Ingtipi chepatedunsi Karbi Anglong Idol anong-e chepalongdun thek apot Phaikuni niphai 16 arni Ingti Kathar hemtun isi arat atum chelangpet pen Alisa Ingtipi lunsepi aphan karcho pon. Alisa Ingtipi alangli bihek penta lo kecharli kepathu lapen aning reset abangpi. Alisa Ingtipi lun kelun aning hangpik. Bonta nahok ta lun kecharli seke ke-endun avepin pensi lason anong-e chepalongdunlo. Labangso karcho pon along Dhoniram Ingti arong GB Sardeng Ingti lapen Dhoniram Ingti arong GB asopo akibi Babu Ingti lapen adon arap atum chetongdun. Hok, mane la bihek penta lun kelunji aphan alang aning hang-o. Pilo harlung khulok tame alang lun kelunji ekdom pene son titi nangchepaklang chok ma pai lason pi alang aning hang do bihek penta hedi. Pene pilo ho, alang kedo aling ta ne charli ne lun kelun ne se jume-o ma pai pupu de lason ya na arju do jume-o lo ti pai pupulo ne ta bang ta thakdundun he. Alangphan ning pathedundunlo. Lasi non alang bang ke la-an angdeng along kepaledun, chepaledun rok bang ne ta ning arong lo he. Ke la, kedamtang pen ta labangso winner non aphong ke winner longji pu bang ke nangtum aning kethe do ma pi pu tong bong pen? Mane la kelangdun pen ke asa-o ke ning chethe do kedodun he. Ke labangso la winner longlo pu pen la kene pachethangdet pen ke nangtum aning arlo alam kosonlo? Ning arlo alam mane kachehok dolo. Mane ne ha bihek pen ke pilo ho kecholana ma kepacharli pen ke pilo ho netum aphan anong me nangvanpi apot ke ning kethe dolo, chehoklo he, alangphan. Nongme kevanpi apot nelitum kadokave tame ning arong parpiklo. Apotsi nelitum thangnat ta alangliphan kipi pajir mo ave, sitame nelitum aning aklong pen alangliphan akero, akechoro angthek si nelitum chepaklang ponlo. La Koilamati dak havar along Ingti Kathar Chingrum Amei atum nangtum la don ko-an bak doji? Nelitum non amat ke don 38 anvet la. Son. Te pini labangso karcho, lunsepi Alisa Ingtipi aphan karcho along ke la anta nangchingrum-etlo ma? Chingrum, nelitum kepha ateng pulote, chetonglapsi chetheklonglo. Te kedamtang labangso Koilamati havar pen ta lapuson lunsepi kachepaman, aphrang phrang dolo ma, aphrang phrang ave pen? Ini ke nelitum along lapuson avelang. Okol ladak, nelitum Ingti Kathar Chingrum atum along pen ponsat kali, nelitum dak Nilip constituency pen sitame majok sitame lapuson kechengsi nong-e abang kechevan nelitum theklonglelang. Non la Lisa Engtipi henlo di kechengsi. Kalang, kalang. Kalang. West Karbi Anglong Jengkha Town Committee angkang along Niso Auto Agency Maruti Suzuki Showroom kimi Jengkha Town Committee Vice Chairman Joyram Timung arideng pensi kangpupon. Maruti Suzuki ahem konglong joike pen Jengkha Town arlo longponpo. Lapen aban ahem konglong pen akimi kelar avarsai tame longponji. Loan avarsai tame longponji. Lapen Guwahati Nagaon showroom along loan kipi ateng pen longponji pusi Niso Auto Agency ahemphu Prodip Dera ahin pen pachinipon. Pini dak Jengkha Town along Maruti Suzuki Niso Auto Agency pen pini kangpupon chengponlo. Bangso kecheng along kechengsi kero pajiri ke ilitum bangso a-showroom ahemphu lo, akehai Prodip Dera. Alangli laso ahavar aphan Maruti isi a-showroom nangpulo je ladak ahavar, ladak arat atum aphan isi mesen avarsai palongji ba la kachesik kamatha pon apot alangphan neli kechengsi alangphansi kachoro pajirpo. Lapen laso area Jengkha ahavar along itum ahavar thepik lapen gari kenam itum aphrang ke itum akahelo si damnang, seta non abangke itum tebok het dak Jengkha town along masi gari sitame kenam aphan itum joike pen dak masi longlo pu. Lapen akahelo kedam khoros khoros ke non ke joklo lo, agari chongvai kopi agari ma alangtum pulote laso agari ta alangtum dak van pen paklang pen customer aphan alangtum aning hang pen palang long, alangtum ajat a-facilities tame alangtum piponpo. Lapen joike pen dam itum akahelo damjoklo pen Jengkha ahavar masi itum laso ahavar sai longlo ke mesen alam. Niso Auto Agency Maruti Suzuki Showroom kimi kangpupon along alohi sarpo aman pen Jengkha Town Committee Vice Chairman Joyram Timung, AAPTA maiphu Joharlal Kro, KSA Hamren Regional Committee chunbang Anthony Tisso, KSA Jengkha Head Branch amaiphu Homson Teron, lapen Jengkha Town Committee Commissioner atum chetongdun rinti. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Bhoksong Hornbill pathu aklam along Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei atum pen ingdeng kethom ningkan isek ameipi apharman kapamanpon. Sonsi ili Karbi atum sitame lammet lamchong kepangchoji aphan pura lammet amei atum pen chepatirpiponlo. Bangso kechengsi arni along alohi aman pen local MAC Prabhat Chandra Taro, EM KAAC Duar Amla Majumdar Krishna Teron, Khorsing Bey, Duar Amla BJP Mondol Committee President pen chenglok kethe keding atum chetongdun rinti. Sonsi pini labangso amei along lammet amei Nijang Longri Amei amaiphu Sar-im Bey pen mei chariponsi mesen pen pachunponlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Nangvanpi apor alangphan choro un-e. Aro lahai apuribek mate non monsam kevan thek abang ta alanglilo. Lahai ave asonte pini ason amei ilitum dolongle. Ba ingdeng kethom pu-an pu Longri Amei pu sitame hoitu aphrang ke avedet, non kechenglang pu ajoine si ingdeng kethom vetlang. La ingdeng kethom Longri Amei mate Karbi Lammet, Nijang Karbi Lammet Longri Amei dak nelitum Hoksong Hornbill Sports Association along nelitum tirikam hoi pen nelitum kebiponlo, nelitum ta ning aronglo. Mo api phurkimo sitame lahai dopo. Pen anpar sitame Karbi Anglong, Nijang a-Karbi Anglong arat kalilo. Kadokave pirthe along do-an a-Karbi arat aphan sitame nelitum aphan, nelitum choningrilo. Karbi alam pechan nai, Karbi alam pincho nai, athema lammet helo khei aharchi pulo, loji mate aina punoi loji along chelang setame ilitum emenang kosonsi kachetheklong ma. Lasonsi isi akhei aloji pulo tangte Lammet helo. Lasi Lammet along chelanglo pulo tangte, Lammet aloji along chelanglo pulo tangte, laso akhei ko-ansi alam ki, atomo, ati-ot, lun, kan, kadokave pirthe, lahai kethek ma, keplang ma, ke-un ma, lahai alam abangke Lammet alongsi klangdak dikdik. Bang akhei atum ta lasi pulo. জাতিৰ দাপোন হৈছে সাহিত্য pusi pupo. Lasi khei aloji ke Lammet helo tangho. Bang akhei atum ta lasi pulo. Lasi Lammet le ave pulote penang an akhei atum ke alam ki ingcho chedetpo. Lahai alam ki ingcho chelo pulo tangte mo aphi ke arnisi ke labangso alam ke pirthe along virdet akhei ta dolo. Lasi ilitum Karbi akhei, Karbi alam kechang nang. Athema non het jong penang an akhei, mate Assam alongri pen ta Assamese a language abangke Dhrupadi Bhakha pusi isi mane swikriti longponlo. Pen alanglitum aphan Assamese alam tame abarim alam pusi lahai ta ingsai kangkrung kangsai pen langponlo. Mo arnisi ilitum Karbi alam tame la khei barim chot kali, alangtum chingki chethan ketok kelang alamthe tame abarim alamthe pu hedi. Laso swikriti kelongji aphan, laso recognize kelongji aphan pulote ilitum tame kabor-i nangji dolang, keklem nangji dolang. Lasi Lammet kuru sarpo sarpi atum ajir dingklui pen lahai bor-i bom chevang bomlo. La-an sose alangtum pabor-i theklonang, Arnam along hirjume hanglo. Alangtum asu asu, ilitum asu asu an sose ilitum lahai Lammet aputhak tame cheroktok, chingrum, chetong, cherli, bor-i pen sami tokbang, chapbang atum sami anuttin sami Lammet apharman puke apor chipi pen, kamatha kamunthi pen, chokche lele alam sami chingrum chepekeng pen bor-ilo pulo tangte nepi nelam ne chinghon chenam pu angthek pen ilitum jongsi bor-i theklo pulo tangte pen anparta kethekthe ason ta dokok-i tahai, ke-un-e ason ta dokok tahai, sarlamthe ta do, Karbi sarlamthe. Klemlo pulote chunpo, bor-ilo pulote thekpo pu alamthe ta do. Lahai alamthe ilitum akhei abangphutin ove kimi abangphutin jongsi lahai alamthe abang ilitum ning chibipon theklo pulo tangte bang akhei ason ilitum akhei alam ta Karbi alammet ta ingchoponpo pusi neli ningkelo. Lapen puthot la Nijang Karbi Lammet Longri Amei Tirikam ameiphu aisap sami kadokave aphan akiro pen ningkangsam hirjume pajirthu. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.